Форум ӕмбодзурӕд зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Мадӕлон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ бӕлвырд зонын у алкӕй хӕс дӕр. Ирон ӕвзаг цымыдис ӕвзарын кӕны нӕ республикӕйы уазджытӕм дӕр. Уый хынцгӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет дыууӕ мӕйы размӕ байгом кодта ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны курсытӕ. Ныр уыдон кӕронмӕ бахӕццӕ сты ӕмӕ сын байхъусӕм сӕ хатдзӕгтӕм. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Абайты Уасойы номыл лингвокультурологон центры фӕлгӕтты бӕлвырд рӕстӕджы размӕ гом ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы курсытӕ. Уыдон цымыдис бирӕ адӕммӕ сӕвзӕрын кодтой, 40 адӕймагӕй фылдӕр дыууӕ мӕй ахуыр кодтой ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Уыдон ӕхсӕн куыд ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ, афтӕ бынӕттон гоймӕгтӕ дӕр. Кӕд уыдон сӕ мадӕлон ӕвзагыл хорз дзурынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц, уӕддӕр сӕ бафӕндыд ӕмӕ Къостайы ӕвзаг лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕной, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Дыууӕ мӕйы дӕргъы курсытӕм хъусджытӕ цыдысты ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕнувыдӕй ахуыр кодтой. Ныр рӕстӕг ӕрцыд, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕй бафидар кӕной. Дыууӕ мӕй ирон ӕвзаджы пехуымпартӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дих кодтой курсыты хайадисджытимӕ. Ӕхсӕзӕй фылдӕр мах уозӕм курсытӕ адӕмӕн, организацитӕн, уыцы курсытӕ мах уозӕм информатикӕйы дӕр, компьютерная графика кӕй хуынч, уыцы хаххыл дӕр. Мӕ ма хафтан уыдзӕн дӕр мӕн дӕр. Ахуыртыл фӕлӕ куы базыдта Зоя, мӕн ауазӕм курсытӕ ирон ӕвзагыл. Уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыды мӕ зӕрдӕйӕ фӕцыдис. Абон мах ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзийӕн раарфӕтӕ кӕнӕм, ӕмӕ зӕгъӕм хъӕр ныхӕстӕ. Кӕмдӕриддӕр ис адӕймаг, гоймаг кӕсы змӕлы, кӕсы фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг зона хорзы. Уыдонӕн мах алыхатт дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджыстӕм. Сымахмӕ та мӕнӕ сыбалкастан уымӕй, мӕнӕ ӕхсызгон уыдис, афтӕ кӕй баджын стут, кӕй баиу стут, ӕмӕ лӕмбынӕгӕй кӕй фӕхъуыстат Зоямӕ дӕр, Ингамӕ дӕр. Уе хсӕн сты ахӕм адӕм, кӕдон иронау бынтондӕр нӕ зыдтой. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ашы курсыты фӕрсы, иронау дӕр сахуыр сты. Мӕ мын уӕлдай ӕхсызгон ашы курсты фенын нӕхи кусджыты дӕр. Фидар мӕм дзӕбӕх ут, размӕ цӕут. Мӕ мын азтӕ кӕсы, дипломтӕ ратдзыстӕм. Ӕвсы дипломтӕ сӕмӕй сӕрбӕрзондӕй уӕ хӕдзӕртты дарат, мӕ зонут, ашы рӕстӕг зӕххыл мах нӕ арвыстам. Мӕ ноджыдӕр стыр бузныг, мӕ зонут алыхатт дӕр стӕм уӕ фарсмӕ. Фыццаг уал ӕз хъуамӕ бузныг зӕгъон Вадим Ботазовичӕн. Уымӕн ӕмӕ уый куыннӕ сразы уыдаид, уӕд мах центр нӕдӕр бакодтаиккам. Васойы номыл центр у, лингвокультурологон центр, ӕмӕ Васо ирон ӕвзаджы ӕмӕ ирон адӕмы афтӕ тынг, куыд ӕй зӕгъон, ахъӕр кодта дунейы адӕмӕн, нӕ? Мӕ махӕн нӕ бон нӕ уыди, ахӕм центр ма сарӕзтаиккам. Мӕ уыцы центрӕн та йӕ сӕйрагдӕр хӕс уыди ирон адӕммӕ бадзурын иронау, ӕмӕ уыдон дӕр иронау сдзуапп кӕной. Ӕмӕ нын кӕд чысыл исты бантыстис, нӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн уӕхи фӕрцы нын бантыстис. Вадим Ботазовичы фӕрцы, Лана Алановнӕйы фӕрцы, Инга Даниловна, иннӕ мӕнӕ Юрайы чызг Юрьевна. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр махӕн сты, куыд ӕй зӕгъон, сомбон цӕмӕй акъахдзӕф кӕнӕм ноджы дарддӕр. Хауи йӕ райдиан у. Уый у йӕ райдиан. Абон уал сымах дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ уыдыстут, уыцы дыууӕ мӕйы къуыри дыууӕ хатты Инга Данилы чызг уыди, дыууӕ хатты ӕз уыдтӕн, фӕлӕ уый фаг нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, бахатын хъӕудзӕни ректоратмӕ ӕмӕ цӕмӕй сразы уа ӕмӕ къуыри дыууӕ хатты уа, фӕлӕ уа афтӕ цыппар мӕйы. Цыппар мӕйы. Январмӕ цӕмӕй ацӕуой. Уымӕн ӕмӕ вот Дарья Олеговна и вот наша вот гостья тоже. А русскоязычные, как-то мне Дарья говорит, на второй лекции это была или на я не говорите, говорит, пожалуйста, на русском. Я говорю, уважаемая, дорогая моя, как-то она вот чехия, она чуть ли меня вообще, говорит, мы пришли изучать российский язык, а вы, говорит, говорите на русском. Так что вот это такие, знаете, желания, столкнулись желания, да, да, но в будущем году, видимо, что-то немножко будет яснее, четче. Это был первый шаг, и для нас тоже немножко как-то в Но я хочу вам сообщить очень такую приятную новость. Заканчиваем мы почти, я и Инга Даниловна, книгу «Зон ирон ӕвзаг». А там огромный материал и по истории Осетии, и вообще языка Осетии, да и вообще в буквальном смысле ничего мы не оставили. И фонетика, и морфология, и синтаксис. Но все это дается коротко. То, что необходимо для тех, которые хотят говорить на осетинском языке. Там идет потом около 100 с чем-то страниц этические формулы на осетинском и на русском. Идет потом словарь, около 14 тысяч слов. Эти слова на осетинском, на русском, на английском и на персидском. Мӕ зынаргъ ирон ӕвзаджы курсыты хъусджытӕ, дорогие мои родные слушатели курсов осетинского языка. Цӕмӕн афтӕ дзурын, дорогие мои слушатели курсов осетинского языка? Дыууӕ мӕйы дӕргъы мидӕг мах сымахимӕ иумӕ систӕм куыд иу бинонтӕ. Иумӕ ахуыр кодтам ирон ӕвзаджы грамматикӕйы ратӕдзӕнтӕ, ирон ӕвзаджы орфографийы орфографион ӕгъдӕуттӕ. Гӕрзгӕмӕ дискусси дӕр кодтам. Мӕ уыцы дискусситы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ ӕз мӕхицӕн дӕр райстон, мӕ сымах дӕр цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ грамматикӕйӕ райстат, орфографийӕ райстат, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаджы типологийӕ дӕр иумиагӕй иуылдӕр. Вадим Бутазович, в принципе, уже сказал все, на чем я хотела остановиться. Более 10 лет назад он придумал, продумал вот этот проект курсов повышения квалификации в стенах университета для разных организаций и учреждений республики по самым разным направлениям. И самое главное, что они абсолютно бесплатны для всех организаций и для слушателей, которые к нам приходят. И эти направления очень разносторонние, Вадим Бутазович уже сказал о них, это и компьютерные курсы, это и курсы по фармакологии, много чего у нас, в общем, проходило. Но вот эти курсы, мне кажется, особо ценными во многих аспектах. Во-первых, сам факт того, что вы изучали здесь родной язык и литературу, очень важен и ценен. Во-вторых, очень важно то, что вас не, ну, в какой-то мере насильно прислала организация и обязала вас пройти какой-то курс для того, чтобы в дальнейшем продолжать работать на своем рабочем месте. Здесь люди, которые душой почувствовали необходимость нахождения на этих курсах. И мне кажется, что поэтому он у вас был такой насыщенный, интересный. Мы слышали о том, как интересен этот проект и этот курс. Курсытӕм хъусджытӕ райгондӕй баззадысты канд ирон ӕвзаджы лекцитӕй нӕ, фӕлӕ ма лекторты раныхӕстӕй. Уыдонӕн сӕ алы сныхасы дӕр залы уӕвджытӕ ӕнкъардтой мадӕлон ӕвзагмӕ аудгӕ ахаст. Ирон ӕвзаг хъӕзныг ӕмӕ аив у, нысан кодтой курсытӕм хъусджытӕ. Зоя Александровна, ӕз стыр бузныг уын. Мӕ мӕгътӕ кӕсмӕ, Зоя Александровна куыннӕ уыдаид, уӕд афонмӕ Ирыстоны дӕр афтӕ фесӕфтон. Раст. Уый тыххӕй ма мӕнӕ нӕм ссыдис ӕмӕ нын ӕмбарын кодта, такойтӕ ныббарын кодта, диктанттӕ ныффыссын кодта, немӕ ныхӕстӕ кодта, фӕлӕ нын иронзинады тыххӕй сӕрсыдӕртӕ фӕзырдта. Ӕмӕ нӕ нӕ ирон туг куыд сызмӕлын кодта, мӕнӕ ма бакӕсут, алкӕдӕр мӕ фӕнды ногӕй хъуса. Зоя Александр, Хуыцау бирӕ-бирӕ тыхтӕ раттӕд, нӕниздзинад ын раттӕд, ӕмӕ ерын йокшы бантысти ноджы сӕрдвӕрӕг Бузныг. Ирыстоны сомбонӕн Ирыстоны номыл нын ноджы бирӕ Дзӕбӕх. Ма смох уыдзӕн адӕм нын Ирыстон зӕххыл фылдӕр сыгуыры. Амен. Инга, стыр бузныг. Сзыдтам уыдонӕй ноджы бирӕ фылдӕр базыдтам. Тынг курстӕ сты, мӕнмӕ гӕсгӕ хорзӕй дӕр райсайдзыстӕм ныхӕстӕ ӕмӕ коллектив дӕр нын адджын коллектив у. Бузныг хорзӕй тыххӕй. Ну, что хочу сказать. Спасибо большое, Инга. Спасибо. Спасибо. И мне кажется, это такой хороший толчок к действительно изучению осетинского языка. Тяжело в быту находить время, тяжело в семейных вот этих вот обстоятельствах тоже вылечить какую-то минутку. И все-таки язык – это ежедневный труд. И для того, Согласна. чтобы выучить осетинский язык, я понимаю, нужна система. И Иннӕ вот эти курсы как раз повод приходить сюда и изучать осетинский. Я тоже хочу поблагодарить за этот импульс изучения осетинского языка, потому что действительно в республике на русском много говорят. И в семье тоже говорят на русском языке. Но вот этот импульс, который я получила здесь, спасибо Инге за эти занятия, он позволяет надеяться, что этот импульс не угаснет, и осенью мы продолжим это изучение языка. Фӕнды зӕгъын бузныджы дзырдтӕ стыр хъуыддаг сарӕзтат Вадим Бутазовичмӕ стыр Иууылдӕр, бузныг иууылдӕр. уын ацы фадаты тыххӕй, кӕй нын радтат ацы уавӕрмӕ, ацы нӕ мадӕлон ӕвзаджы курсытӕ кӕй рацӕуӕм. Мӕ ма хицӕн бузныг та мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй уыдысты Зоя Александровна ӕмӕ Инга Даниловна. Кадджын, ӕгъдауджын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ирон сылгоймӕгтӕ. Я хочу тоже от себя сказать слова благодарности, в первую очередь, Вадим Муртазович, вам, за то, что вы создаете для нас вот такие возможности, всегда открываете новые пути для продвижения, для развития, для нашего дальнейшего роста. Поблагодарить наших прекрасных преподавателей, асов осетинского языка, Зоя Александровна, спасибо вам за вашу красивую речь. Пусть мы и не все, Понимали, я за да? себя говорю, понимали, но мы наслаждались этой песней. Инга Даниловна, вам большое спасибо за терпение, что до каждого малейшего звука мы без конца отрабатывали правильное произношение. Инну тоже хочу поблагодарить за терпение, потому что иногда мы задерживались, и было видно, что ей нужно торопиться домой по семейным делам, но она все равно нас тоже поддерживала. А можешь одну фразу сказать на осетинском? Да. Любую произвольную. Стыр бузныг, джабах вам на низу. Цытджын Вадим Ботазыты, стыр бузныг Зоя Александрович цытджын, стыр бузныг цытджын Инга, йӕ зӕрдӕ Марина, ма цытджын Инга, стыр бузныг. Ez rajgötten ахӕм бинонты хсӕн, кӕсытӕ зыдтой иронау. Мӕ мад хохаг ус Зсомагъӕй, мӕ фыд Теделетӕй, мӕ хӕзары, фӕлӕ усы взаг рох кӕнын райдыдтам мах. Мӕ мах абон дзурӕм, эн суржик дӕр нӕ зарджан, фӕлӕ хуымӕтӕджы ирон ӕвзагыл. Мӕ ирон ӕвзаг та уыйбӕрц рӕсугъд у, уыйбӕрц арф, арф миниуджытӕ мӕ хъуыдытӕ. Стыр бузныг уыйстӕн. Эн Зоя Александрович, сымах махӕн ӕрмӕст ӕвзаг нӕ хастат, сымах махӕн нӕ зӕрдӕты ахӕм арт ссыгътат, ахӕм арт. Мӕ абон дӕр усарт сузы мӕ мидӕг. Мӕ тынг бирӕ хъуыдытӕ нын и, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр кусдзыстӕм ӕрмӕст ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ цыдӕр хъуыдытӕ ирон адӕмӕн. Нӕй ӕвзаг, нӕй наци, нӕй ӕвзаг, нӕй паддзахад, ницы и. Мӕ стыр бузныг хӕуый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн хуыздӕр сӕуы фыссын, эн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссын, зарджытӕ дӕр фыссын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕз спотджын мӕ ныффысджын, афтӕ хуыздӕр росӕвджени. Ирон ӕвзаджы курсыты хайадисджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, ног фӕндтӕ бахастой. Райгонд кӕй сты, уый сӕ цӕсгӕмттыл бӕлвырдӕй зыны. Ныр та фембӕлды ӕппӕт ахсджиагдӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕгдӕр хай – бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ цытджын ӕгъдауӕй раттын, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдылдарӕн къамтӕ.